Meeqqat atuarfianni angusat naammaginannginnerujussuat aammaarluni saqqummeqqippoq. Naammassisut sisamaarterutaat allamiut oqaasiini misilitsinnermi angusineq ajorput. Taakkua ilagaat 20-nik ukiulik Linda Fisker angusarissaarpallaarsimannginnami piareersarfimmi piginnaasaminik maanna qaffassaaleruttortoq. Piumassuseqarlunga malinnaalluarlunga atuartarsimasuuguma tunuarsimaarnangalu. Taava angusarissaarnerusimassagaluarpoq. Qulequtarisatsinnut atatillugu ilinniartitaanermut naalakkersuisoq aallakaatitsinitsinni pulaartigissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarteriarta. Naalakkersuisut siulittaasuata naalakkersuisoqarfiani pisortaq suliunnaarsinneqarallartoq Svend Hardenberg atorfimminut uteqqissanngitsoq annerusumik nassuiarneqanngikkaluartumik ullumi nalunaarutigineqarpoq. Taannali ernumasariaqanngikkallarpoq pisortaq soraarsimalersoq 2 millioner koruuningajalluinnarnik suli aningaasarsiassaqarami. Piginnaasanik ulikkaarpoq Svenni, taama oqarusuppunga. Pisortaajunnaartoq aningaasatigut ukiuni tulliuttuni ernumassutissaqanngikkallarpoq. Qaammatit 18-it akissarsiaqarnissaat taanna siunnerfigineqarpoq. Soraareeraluarlunimi 2 millioner koruuningaannik suli aningaasarsiassaqarpoq. Eqqornerusumik taallugu 1,94 millioner koruuninik katillugu ukiup ataaseq affarlu aningaasarsiartussaagami. Isumaqatigiissutaasormi malillugu september 2016-ip tungaanut Naalakkersuisut pisortaqarfiani pisortaasimalersimut Svend Hardenberg akissarsiassaqassaaq. Uanga qanoq taasarpaat, aningaaserisuunngilanga, kisianni isumaqatigiissut taakkua tassani atigassarittaasut tassa imaappoq qaammatit 18-it akissarsiaqarnissaat taanna siunnerfigineqarpoq. Taava naluara qanoq atsiginersut. Aningaasanut tunngasut isertuunneqanngikkaluartut apeqqut alla akineqarumanngilaq, tassa sooq suliunnaarsitaasimanera. Tassa ippassaanikkunni tallimanngormat soraarpoq. Tassani tassami pisortat taakkua ulluinnarni ingerlatsinermut tunngatillugu naapissimapput, taava isumaqatigiissutertut naapertorlugu oqarput tassa naapissinnaanngilaq uani, kisianni isumaqatigiissuteqarpugut tassa inimut tassani tunngassuteqartut malittarisassat malillugit akissarsiaqartinneqartussat allatigullu taakku malittarisassat ersarissutit tassani atuuttut naammassineqassasut. Svend Hardenberg arlalippassuariarluni isornartorsiorneqartareerluni februar 24-ani atorfimminit tunuartinneqarallarpoq. Kingullertigut Nick Nielsenip Folketingimut ilaasortaanerani oqalugiaataanut naqqeqqussisimanera aammalu Aleqa Hammondip nalaani akiitsoqartarsimaneranut ilisimasaqarsimagaluarnera sakkortuumik isornartorsiorneqartarsimalluni. Pisortalli suliunnaarnera sulinermut akornusiissanngilaq. Tassa soorunami pisortaqarfimmi siullermik taarserneqarmat sunniuteqalaassooq. Kisianni ingerlaannaq aamma pisortaagallartumik ikkissinikuuvugut taavalu suliat nalinginnaasumik ingerlaniassammata. Taava taanna pisortaagallartoq issiasissaassooq taarserneqarnissaata tungaanut. Svend Hardenberg Aleqa Hammondip naalakkersuisut siulittaasuugallarnerani, tassa 2013-imi juulip aallaqqaataani naalakkersuisut siulittaasuata siulittaasoqarfiani pisortanngorpoq. Taamaalilluni ukiut marluunngitsut atorfimmini atuulluni. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqarnerup nutaamik aaqqissuunneqarnerisigut inatsisiliunneqarneratigullu siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit ikilinerunissaat Naalakkersuisut anguniarpaat. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiutillit 2013-imi 2975-iusut kisitsisit kingulliit Naatsorsueqqissaartarfimmeersut takutippaat. Kommune Kujallermi 473-it, Kommuneqarfik Sermersuumi 980-it, Qeqqata Kommuniani 432-it, Qaasuitsullu Kommuniani 1090-it siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqarput. Siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqarniarneq ajornakusooreeqisoq suli ajornakusoornerulersinniarneqarpoq. 2012-imi qaratsamigut Aanaartoornermi kingorna suli siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalersimanngitsoq oqarpoq. 2012-imi taqqaminik milittoornermi kingorna siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqalissasoq nakorsamiit naliliiffigineqarsimavoq. 2012 december blodpropperama januaarimi 2013-imi suli aallartikkaluarpoq, suli ulloq manna tikillugu tassa ingerlaarpoq. Siusinaartumimmi sulisinnaajunnaarnersiuteqalissasoq nakorsamiit innersuussutigineqarsimavoq. Nukikka taavalu eqqarsartaaseq eqqarneqarnikuupput taava timersortukuluunnikuugaluarlunga arpassinnaajunnaarnikuuvunga nukikka annernartorujussuusarami. Qumaatilerisinnaannginnama assersuutigalugu ippassaq nerrivimmi kivitsigaluartoq aajuku nukikka annernartorujussuupput. Taamaammat siusinaartumik sulisinnaajunnaarnersiuteqartitsisarnerup sukateqarfigineqarnissaa eqqarsarnartoqartippaa. Isumaqarpunga kipusoornartorujussuusassaq nappaammik eqqigaanikuulluni arlaatigut. Nukipparujorujussuarnik atuititsisarami taava isumaqarpunga immaqa. Taakkua eqqumaffigineqarnerusariaqartut kommunininngaanniit napparsimaveqarfiit qisuariaatai kommunip sullissinerit taakkua ajornarnerpaagami. Massakkummi sulisinnaanngikkaluarluni suli suliffissaaleqisutut inunnik isumaginnittoqarfimmiit ullut 14-ikkaarlugit aningaasanik ikiorsiissutinik pisartagaqarpoq. Suliffissarsiortut minnerpaaffilikkami tunisittarneq. Taava saniatigut iisartakkat taamanna ila iiararlugit ullut tamaviisa. Taanna kipiluttunartorujorujussuuvoq. Martha Lund Olsen tamassa. Una ilanngutassiami takusarput pineqarnavianngitsoq, taama pineqarnavianngitsoq naatsorsuutigaara taamaappa? Oqaatigisinnaanngilara, aamma soorunami fjernsynikkut takuinnarlugu qanoq pisinnaasaq annertutiginersoq oqaatigisinnaanngilara. Taamaattumik una inunnut ataasiakkaartunut suliamik iserfigeqassaqarsinnaanngilanga. Kisianni tassa naalakkersuisunngorassi aappassaa massakkut illit tigummiarpatit suliassat pingaarutillit. Siusinaartumik soraarnerussutisiallit 600 missaanniit sulilerseqqinniarpasi, qanoq piviusorsiortigiva? Tassa takorloorparput taakkunannga 2112 ila uani takorluussavat 60-ileereersimasut naliliiffigineqassanngillat. Taava 60-it ataallugit ukiullit tassa inuit 2112 missaanniittut massakkut taakkua naliliiffigineqaqqissapput. Taakkuninngalu naatsorsuutigineqarpoq 15 procent missaat arlaatigut suleqqissinnaassasut. Tassa Kikkummiuk uani aaqqissuusseqqinnissassinni eqqugaasussat isaasalerlugu? Tassa ukuupput annertunerusumik, tassami massakkut minnerpaaffissamik 20 procentimik qanorluunniit isertitaqaraluaraanni pisinnaasut. Taakkua ilaat annertungaatsiartumik isertitaqartarput, 320 sinnerlugit. Taakkua pisinnaajunnaassapput. Taava aamma aappallik annertuumik isertitaqartunik aamma taakkua aamma eqqugaassapput aallaqqaammut. Taava taakkununnga saniatigut naalersuinermi naatsorsuutigineqarpoq aamma tamakkiisumik pensioneqartussat immaqa 70 procentiussasut. Taakkunannga 20 procent missaanni, massakkut ullumikkut pisartuninngaanniit 20 procent missaat akunnattumik pisartagaqalissasut, appasinnerpaamillu 10 procent taakkua pisartagaqalissasut. Naatsunnguamik, tassa taakkua sulilerseqqikkusutasi, suliffissaalisoqareerpoq, qanoq isillutik suliffissarsissaammat, naatsukullammik? Tassa naatsorsuutigaarput kommuni suleqatigilluinnarparput, kommuni aamma sulisui ilassavagut pikkorissarlugit naalersueqqinnissamut, taamatut inuup pisinnaasaa aallaavigalugit sulilerseqqinnissaa anguniarlugu. Qujanaq takkukkavit. Siumumi siulersuisuunerit nikipput. Siulittaasup tulliata aappaatut inissisimasoq Mikael Petersen partiip allattaaneratut marsip 11-ani atorfinitsinneqarami siulersuisuunerniit tunuarpoq. Qeqertarsuarmeersoq Hans Peter Lennert siulittaasup tulliata aappaanut sinniisissaasoq maannakkut siulittaasup tulliata aappaatut inissisimalerpoq. Qaqortormiu Thelma Geirsdóttir Lyberth Islandimi Iceland Got Talentimi sapaammi semifinalertoqarmat ingerlaqqinngitsoorpoq. Ikinngutikaasasakka erinarsulerlunga oqarfigineqarpunga nunatsinniit taasoqarsinnaanngitsoq. Tamannalu assut pissangassutigilerpara erinarsornissaralu minutsini marlunnik sioqqullugu sapersitsitaasutut misigilerpunga. Taamaakkaluartoq aalajangiinnarpunga nunaga sinnerlugu takutitsisinnaanera nuannaarutigalugulu tulluusimaarutiginiarlugu, Thelma Geirsdóttir Lyberth oqarpoq. Meeqqat atuarfianni atuartut allamiut oqaasii ajornartorsiutigigaat tallimanngormat oqaluttuaraarput. Nuna tamakkerlugu 10. klassimi siorna atuartut misilitsinneranni angusinngitsoortut ima isikkoqarput. Danskit allattariarsornermi atuartut sisamaagaangata ataaseq angusinngitsoortarpoq. Oqaluttariarsornermilu atuartut pingasuugaangata ataaseq angusinngitsoortarluni. Tuluttut angusat suli ajornerullutik allattariarsornermi oqaluttuarisaanermilu misilitsittut pingasuugaangata ataaseq angusinngitsoortarpoq. Meeqqat atuarfianni angusat ilaasa hurraarutissaannginneri nutaajunngilaq. Soorlu angusat taama ajortigisarneri pillugit ataasiinnarmik nassuiaatissaqanngilaq. Meeqqalli atuarfianni angusarissaarpallaarsimanngitsoq piareersarfimmi atuartoq naapipparput, taassumalu sooq taama inissisimanini isertuanani oqaluttuaraa. Nuummi piareersarfimmi ilinniartut qallunaatut suliatik kukkunersiorpaat. Ilinniartut ilaat 20-nik ukiulik Linda Fisker meeqqat atuarfianni angusarissaarpallaarsimanngilaq. Meeqqat atuarfianiikkama uanga karakterit imatut akunnattupilussuupput ajorlutillu. Tamarmik tumperfiginikuuakka. Kisianni maanna atualerama siuariartupilussuunikuuvunga. Linda Fisker 2010-mi meeqqat atuarfiat naammassivaa, allarpassuit assigalugit allamiut oqaasii angusiffiginngitsoorlugit. Taamanilu misilitsinnermini angusarisimasani kusanarnerusimasinnaaneraluarpai. Piumassuseqarlunga malinnaalluarlunga atuartarsimasuuguma tunuarsimaarnangalu. Taava angusarissaarnerusimassagaluarpunga. Naua gruppe 3-uvoq ilaa. Qallunaatut tuluttullu ilinniartitsisinnaasut ikimmata misilitsinnerni angusaasartunut peqqutaasinnaasoq ilinniartitsisut kattuffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Aammattaarli. Tunuliaquttaninngaanniit tapersersorneqarnissaq atuarfimmi taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq, tassa angerlarsimaffiup atuarfillu sapinngisamik pitsaanerpaamik suleqatigiinnissaa taanna immaqa ajornartorsiutit ilaanniippoq. Piareersarfimmi Lindap atuaqatimi suliai suli kukkunersiorpai. 19 million, eller. Meeqqat atuarfianni allamiut oqaasiisa ajornartorsiutaanerat tunuarsimaarnermik peqquteqarsinnaanerarpaa. Altså, immaqa tunuarsimaartarneq. Taanna immaqa pissutaaneruvoq. Taavalu sapernerartittarnerit. Taamaakkaluartorli Linda paatsoorneqarsinnaanngitsumik oqariartuuteqarpoq. Tamakku eqqarsaatigineq siumut ingerlagaanni sunarsuaq anguneqarsinnaavoq. Nivi Olsen, tamassa. Ilanngutassiami takuarput inuusuttunnguaq ilinniarnermini atatillugu qanoq killiffeqarsimanera. Ajornartorsiut taanna saqqummiunneqartoq tamatumunnga illit qanoq qisuariassavit? Ajornartorsiut saqqummiunneqartut siullermik oqaatigerusuppara imaanna. Sivisuumik taamaannikuuvoq. Oqartoqarpoq aamma oqaloqatigisamma ilaanni inunngunngitsutilli ajornartorsiutit taakku ajornartorsiutigaakka. Taamaammat oqarusuppunga ila ullormiit ullormut imanna oqarsinnaanngilanga imatut aaqqissuarput kisianni tikkuussassaqarpunga assigiinngitsunik. Taamatut inuunngikkallaravit pisimasuugaluartoq kisianni imaattoq. Qanoq Naalakkersuisutut iliuuseqarniarpit? Ersarissaarusuppunga inuiaqatigiinni paaseqqullaqullugu una, inuiaqatigiit paasisariaqarpaat kalaallisut oqalunneq kalaaliussusiunngimmat imminermini. Paaseqquara qanoq pingaaruteqassusaa allanik oqalussinnaaneq tuluttut qallunaatullu. Lindap aatsaannguaq saqqummiuppaa piumassuseq taanna oqaatigisorujuaa namminermiininngaanniit aallaaveqartussaq. Taanna nukittorsassuarpoq. Taassuma saniatigut inuiaqatigiinni paasitikkusuppara periarfissat ammaanniarutsigit allatut eqqarsartariaqartugut. Kisianni tassa Nivi Olsen siulitit arlallit ajornartorsiut taanna kivinniartuaraluarpaa ullumimut suli tikillugu iluatsinngilaq. Ernumananngilaq. Ernumananngilaq uannut immaqa siulinninngaanniit allatut vinkililerlugu isigineqarsimavoq ilinniartitsisup passussimavaa assorujorujussuaq atuarfik passussimavaa imaat inatsisit allanngortiterlugit pitsanngorsarlugit. Inatsisit pitsassuit pigaagut kisianniliuna piviusunngortinnissaa taanna massakkut sulissutigisuarput oqarlutalu suminngaanneertoruna piumassuseq inuiaqatitsinniippoq. Taakku qulaatiinnarlugit oqalussinnaanngilagut aajuna anguniagassarput. Taakkuuku aamma nammineerlutik tunniussassaat tassaniittoq. Meerarput oqaluttuuttariaqarparput angusaqarusukkuit siunissami pingaaruteqarpoq qallunaatut tuluttullu ilikkarnissaq. Imaat, imakkip siulittaasua taama ilaatigut oqaatigivaa angajoqqaat ilaalluinnassasut. Kisianni suliniuteqarniaraanni suna maannakkut pingaarnersiuinermi aallartiffiusariaqarpa? Pingaarnersiuinermi pingaarnerpaarpaatut aallartissutigissavarput inuiaqatitta isumaqatigiissuteqarnissarput inuiaqatigiit iluanni suna anguniarnerlutigu. Taava isumaqatigeereerutta taava tikkuussissuunga isumaqatigiissut naammassiniarutsigu aajukua allorissaarfissagut. Nivi Olsen, qujanaq takkukkavit. Qujan. Manerassuarmi naalagaaffimmi Vanuatumi sapaatip akunnerata naanerani ulussaarsuarnerata kingorna innuttaasorpassuit ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsipput. Vanuatu qeqertarpassuaqarfiuvoq, taakkunanngalu 65-it najugaqarfigineqarput. Ulussaarsuaq sakkortunerpaaffissamini nalunaaquttap akunneranut 300 kilometerisut sakkortussuseqarsimavoq. Ikiuiniaqatigiiffippassuillu maanna qeqertanut ulussaarsuarmit eqqorneqarsimasunut tikeraleruttorput. Maannamut inuit arfineq-pingasut ajunaarsimasutut nalunaarsorneqarsimapput, amerliartuinnarnissaalli oqartussaniit naatsorsuutigineqarpoq. Vanuatumi innuttaasut 270.000-it missaanniipput, taakkualu affaasa missaat ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut naatsorsuutigineqarpoq. Assut ersisimavagut attortimallutalu. Maannalu angerlarusunneruvunga. Brasiliamiut 100.000-ilikkaat akerliussutsimik ippassaq takutitsipput. Aningaasarliorneq, akit qaffakkaluttuinnarneri ileqqorlullunilu iluanaarniarnerit akerleraat. Akerliusut nittartakkakkut naapittarfii aqqutigalugit ataatsimuulersimasut ikummatissanut akitsuutit qaffakkaluttuinnarneri ilaatigut akerliuffigaat. Ileqqorlullunilu iluanaarniarnerit Naalakkersuisut misissuiffigisariaqaraat kaammattuutigalugu. The corruption. Ileqqorlulluni iluanaarniarneq ajornartorsiutaanerpaavoq. Taannalu pillugu maaniippugut, qatsulluinnarparput. Ruslandip præsidentia Vladimir Putin ullut qulit saqqummissimanini illoqarfimmi najukkamini Sankt Petersborgimi ullumi takussaavoq. Nunarsuarmi pissaaneqarnerpaanut ilaasup ullorpassuarni tusaasiutini allanilu saqquminnginnera tusatsiakkanik arlalinnik pilersitsigaluarpoq. Ilaatigut præsidenti peqqiilliornini peqqutigalugu takussaannginneqarsimalluni. Vladimir Putinilli 62-inik ukioqartup Kirgistanip præsidentia Almazbek Atambayev ullumi naapippaa. Naapinneranilu ilaatigut oqaatigaa peqqiilliuteqarneqarsimagaanini ilumuunngitsoq. Tusatsiagaqartarsimanngikkaluarpallu inuuneq pikkunaalluinnassagaluartoq aamma qujasaarutigerpasillugu oqaatigalugu. Taavalu silarsuatsinnut. KNR-ip inuusuttunut raatiua KNR Voice ullumi nalunaaqutaq ulloqeqqartoq aallakaatitsilerpoq. Eqqaamallugu aamma tusarnaarsinnaavusi appikkut, internettikkut aammalu DVB-T-kkut. Tusarnaarpat KNR Voice. Siullermik KNR Voice. Assini ukunani takusinnaavarput KNR Voice-ip siullermeerluni aallakaatitsilernera. Radio FM-ikkut suli aallakaatitsisalinngikkaluartoq TV aqqutigalugu aamma radio internettikkut naalaartoqarsinnaavoq. Kingusinnerusukkullu appikkut naalaarneqarsinnaassaaq, nutaarsiassaqartassaaq naalaartullu aliikkusersorluarneqartassammata naalaartut qilanaaleriiginnarsinnaasut radiomi pisortaq oqarpoq. Tassa assigiinngitsorpassuartigut imaqartartussaavoq una KNR Voice. Ullaakkut aallakaatitsigaangamik ulluinnarni tunngassutilinnik imaqartassaaq. Taava aamma saniatigut nipilersukkanik tunngasunik aallakaatitassiaqartassuugut, taavalu aamma inuusuttunut tunngasut aallakaatinneqartassapput. Saniatigut soorunami hitlisteqartassaaq aammalu DJ-it nunarsuarmi tusaamasarujussuit ilai appittartussaapput. Eqqaasitsissutigissavarput KNR Voice TV-kkut naalaarniarukku fjernsynipit kanalii nalinginnaasumik ujaasiteqqaassagakkit. Taavalu timersornermut saaginnariarta. Angutit illup iluani isikkamik arsaallutik Sisimiuni pissartanngorniunneranni timersoqatigiiffik Nuummeersoq B-67 pissartanngorpoq. Unammersuartitsinermullu piareersaatit aporfissaqartarsimagaluartut ulluni pingasuni unammisaqattaarnerit naammassilluarneqarput. Iligiiaat 12 Avannga Upernavimmiit Qavanngalu Tasiusamiit aggerfeqartut tallimanngormamiit sapaatip unnukkua ilanngullugu illup iluani isikkamik arsaallutik futsalimi taaneqartartumik pissartanngorniupput, illullu iluani nalinginnaasumik arsaattarnermiit unammeriaaseq allaanerulaarpoq. Arsaq tammillorinnginneruvoq, oqimaanerulaarpoq mikinerullunilu. Arsariat Sisimiunut apuunniarnerat ajornartorsiuteqarfiusarsimammat unammisaqattaarnissat aaqqissuunnerannut sunniuteqarsimavoq. Angallanneq naalagarisimavaat unammersuaqattaartut, programminit allanngortitsisarisaqattaarsimavagut aallaqqaammut pingasut kingusinaarlutik tikittussanngoramik programmi allanngortikkatsigu taava aamma ATR-miut. Aamma taakku kingusinnerusukkut tikittussanngoraluarnerat aamma allanngussutigeriarlugu. Taava ilaanngitsoorput kisiannilu S-68-inik taarserneqarlutik taakku. Tasiilarmiut ATA peqataasussaagaluarlutik taamaalillutik ilaanngitsoorput pilersaarutillu allanngortitseqattaartariaqarsimallutik. Soorunalimi qasunarpoq pissutigalugu aallartinnissaanut planiliorsimavugut suna tamaat planiliaralugu kisianni unammillernarsimavoq planit amerlanerpaartaat planit ingerlasimanngimmat. Taamaakkaluartorli unamminerit 34 naammassineqarput. Bronzenanniunnermilu SAK Sisimiuneersoq IT-79-ilu Nuummeersoq unammimmata IT-79 arfineq-pingasoraarluni ajugaavoq SAK tallimaraartoq. Pissartanngorniunnermi Nagdlunguaq Ilulissaneersoq B-67-ilu Nuummeersoq unammipput. B-67-ilu arfineq-pingasoraarluni ajugaavoq. Nagdlunguaq pingasoraartoq. Trænertaat assut sapaatip-akunneranut tallimat arfineriaat trænertarpunga ikannerit. Taava siunertaarluta, sungiusartaaratta, tassa angusaartarpunga taamaattumik. Takuneqarsinnaasutulli iligiiaat tamarmik sukataaqaat ilaatigullu sakkortusaarnerit atorneqartoortarlutik. Manngertisimaartarpugut ilaanni uippallilaarlutalu ilaanni aamma nuannertarpoq. Apeqqutaannartarami qanoq tigussanerlugu. Stressernialeraangatta stressi kisianni qiimmassarneq immitsinnut atorluarlugu aaqqissuussaq akornanni iluatsippoq suna tamaat. Ataaseq eqqaassanngikkaanni arsartartut akornanni annertunerusumik akornusertoqanngilaq, ullunilu pingasuni unammisaqattaartoqarnerani isiginnaariat amerlasuut isiginnaartorineqarluartarput. Unammersuarnermi arsallaqqinnerpaamik toqqaasoqarmat B-67-imeersoq Maasi Maqi toqqarneqarpoq. Timersornermiit aningaasaqarnerup silarsuaa paasisaqarfigerusukkukku silamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat takusaqarfigisinnaavat. Atorniartarnerit sillimasiisarnerillu pillugit tamassami ilaatigut paasisaqarfigisinnaavatit. Soorlu aamma Knud Rasmussenip højskoliani pissanganartumik aaqqissuussisoqalersimasoq aaqqissuussisoqartoq takusaqarfigisinnaavat. Unnussiorluarisi.